Qual é, qual é, qual é pessoal, kel é bu nigga Jay Pires na más um JP Pires React era po txeka li sim, txekan li sim mondangue. Kel-li é primeru logu ki N arma faze dretu. Bon pessoal, nu ta ben reaji a múzika di Anderson 47 ki txoma Faze Pa Bo. N sta uma trapadjadu ma gosi N tene 2 tela undi ki N ta pode kontrola alguns kuzas li i kontrola otu kuza li sim, nes kazu videoclip. Nton, ya, N pode trapadja pur enkuantu li sin. Pesoal, abo ki ta kurti nha trabadju, ki kre da un mural, N ta agradese dimás dimás si bu faze-l através di. Bu pode entra kontatu ku mi ki manera ki bu kre da mural, má nu tene Cash App i PayPal Ou PayPal ou PayPal li pa ken kizer da mural ki sta fora Kabu Verdi. Ken ki stiver dentu di Kabu Verdi tanbe kre da mural é so no so da fala nu ten tudu konta di banku tanbe ok. N ta agradesi kualker mural dja nu sabi kual é é kel. Nu ben odja muzika di Anderson 47 Atitudi faze pa bo monangue xé. Anjos Movie Maker, Zelito nha broda, Vila Nova, kaminhu ki ta ba kaza di Fábio Martins, ki tanbe ten FM Produções, Fábio Martins Produções, ki tanbe é rapaz di Vila Nova, sa ta pega na vídeos cool. Cool rapaz é crazy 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 e só pa rima ku cool tem tul tambe ki ta sta la na vila nova el é la di são vicente ou santo antão ou ke ma é ta sta na vila nova tambe vila nova sta rico em termos di artistas e tambe em termos di qualidade di video ki rapaz sta num qualidade firme nu ba ta bai. N tene kábula li sin, xa N pui kábula pamodi mi é viziguelo. Ok. Faze pa bo antes seja tarde Afasta tudo kilo ki ta atrazabu Bu sabe ma sufoka bu ta ser gigante Bu ka sa sima bu kre tambe ka sima antes. Bom, basicamente li sima ke sa ta da putus konsedju i es sta na un fogera fetu na lata leti i kel otu joven ki sta na se ladu la É é un rapper tanbe di Vila Nova nton li kes li tanbe é kapaz di ser futuros rappers pamodi Vila Nova ta fazi rapper rapidu super rapidu é bazikamenti ta fla fazi pa bo antis ki seja tardi afasta di tudu akilu ki ta atrazabu bon izisti un un prublema na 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 juventudi Bon, é ka só na juventudi, má nu fala di juventudi nes kazu, ki jóven ta atxa ma juventudi ka ta kaba nunka más. I enkuantu sta algen ta faze pa el, el ta atxa ma kel kuza ka ta kaba nunka más. Má nega, tudu ta pasa i ku ténpu bo mê bu ta pasa di jóven pa un adultu ki ten ki sta prontu pa faze pa bo. I klaru, ten sénpri un óra ki ta fladu já é tardi dimás. Má na verdadi, sô é tardi óra ki di fatu dja nu poi na nos kabésa ma dja nu dizisti totalmenti. I dipôs el ta fla, Afasta di tudu ki akilu ki ta atraza-bu. Akilu ô akelis. Xma ta fla-u, asi pa u intende. Dipôs el ta fla, Bu sabe ma si bu foka bu ta ser jiganti. Ô seja, munti kuza ta dipende di bo. Bu ka krê Sta sima bu krê, tanbê ka sima antis. Nau, bu ka sta sima bu krê, má tanbê bu ka sta sima antis, na verdadi. Krê, kuzê ki N fla? Bu ka krê sima bu krê. Má, ya. Pamodi ninhun di nos nu ka krê sta sima i nu nu ka sta sima nu krê, na verdadi. Yow, xa N da-u sô un izénplu. Man, ami. Bu ka sa intendi. Studu ia sta li, ta falta munti kuza inda, má N krê pa ten munti sénas, N krê inkluzivi na futuru prósimu tene algen ta trabadja ku mi li, prinsipalmenti na eduson. Nton, inda nu ka sta, má sertéza ki nu ka sta sima antis. Apenas kontinua ku forsa vontadi Sonhus kamizadu ten ki pula parti Faze riba doza foku da sangi Na kilu ki bu bu gosta bu luta konstanti Faze pa bo antis seja tardi Afasta tudu kilu ki ta atrazabu. Bon, kel-la é bazikamenti ma un rifron, dja el ripiti-l, i el ta fla, Apénas kontinua ku forsa i vontadi. Sonhus ku amizadi bu ten ki pô-l apárti. Bon, é li ki é kel pontu, afasta di akelis ki pode atraza-bu. É ka pamodi bus amigus pode pode atraza pode atraza-u. Má, na verdadi, alvês bus amigus tene otu foku ki ka ten nada a ver ku di bo, ki seria midjor el e sigi se kaminhu pa e garanti se se kel kel ke tene foku nel i abo bu foka na di bo i txeu bes abo ba kunpanhal bu dja sabi kual e dja sabi kuze ki ta kontise i ten pur izemplu na kazu di street ten abo ki ten uma aptidon pa muzika o pa kualker otu aria Ma ten kel bu nigga ke bu tropa ma el se sena e sta na street i abo bu sabe ma si bu entra na street ma munti di kes kuza ta fika pa tras nton uai ka bu mistura bu sonhus ku amizadi i dipoi el ta fla fazi riba dor nsa flau po da sangi bon fala ki e broda ten ki ten sakrifisius dja bu atxa ma djo da bu masimu. Dja bu atxa? Sorry n ta ben da pauza dimas na kel na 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 kel son li ma ten txeu kuza i di di fala del talvez pamodi so na kel rifron li dja n atxa xis kuza papia e di akilu ki bu gosta bu luta e konstanti ou seja sen para mondengue. Bu sabe ma sufoka bu ta ser jiganti Bu ka sa sima bu kre tamé ka sima antis Apenas kontinua ku forsa vontadi Sonhus ku amizadi ten ki pô-l aparti Faze riba dor sa flor po da sangi Na kilu ki bu bu gosta bu luta konstanti Ka rebenta xinti pertu realiza ke ki sunha Tudu nhas difikudadi faze ser jiganti Sa. Un mudansa di voz crazy li sim yo. Música tem ki tem isso, nka sa speraba isso. Xamem panhal di novo. Bu gosta bu luta constante Cada vez ta xinti perto realiza ke ki sunha Tudu nhas dificuldadi faze sa gigante Sa focadu na nha vida mas focadu na nha busca Nha sonhu sa realiza cedo ou mas tarde. El sa ta mostra un putu ki obi kel konsedju i kel putu sa ta sigi, kel putu dja parse na na sala ta skrebe i el ta fla, Kada bês N sa xinti pértu realiza kel ki N sunha. Tudu nhas difikuldadi faze-m ser jiganti. É klaru, klaru, klaru. Vivi ki ta afasta dos seus amizadi Nu tene txeu pa Deus, só falta vontadi Si bu sa buska Deus, krimi ka bu ladu. Yo, un séna dodu é kel-li, ué. Nu tene txeu pa Deus, só falta vontadi Si bu sa buska Deus, krimi. Ta mostra a el na un kaminhada i ta mostra ô un putu ta sigi ses mesmu pasu ô el ta mostra se grau di kresimentu tanbê au longu di ténpu. Lil Maro Studio. Uuh! Dor, dor, dor. Kel-li é un koxi kontraditóriu, pamodi na verdadi tudu bandidu ten txeu fé na Deus. Bu sa intende? El ta fla, nton, si bu sta buska Deus, krimi é ka bu lar. Ah, i Loré ta faze kel múzika ki el ta fla, Bandidus ki ta reza, kel-li é un séna lindu. Bu ta bai dentu di Brazil, bu ta da ku niga ku pa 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 pa, ta fla fé en Deus. Nton, izisti txeu konekson, izisti txeu fé di un niga di street na Deus. Ma si é kel kaminhu la ku kre sigi, sai di kel otu kaminhu ki é krimi, ki é sénas ki ta kontise na street. El ta fla si, N tive ki afasta di un xis amizadi N tene txeu pa da, so falta-m vontadi É ki txeu bes bo bu tene tudu kel kuza dentu di bo mondenge So bu meste korda i É ka kela ki N ke, é ka kel palavra ki N ke fla Ma é abri odju i presta atenson Ma na verdadi Inda bu ka tene kel disponibilidadi, kel vontadi di faze kes kuzas pamodi algun otu kuza sta trapadja-u. Afasta di kes mau anbienti pa bu ka kai na azar. Di fatu, mondenge, di fatu. Afasta di anbientis ki ta pode leba-u pa ruínas. Yo, kel agu la debe ser sa friu, brother, sa ta treme. Ma ya, interesanti es faze un txuba la. N ten gana sai mo ki es faze-l, talvez é ku tubus ku munti braku, N ta pergunta dipôs. Faze riba dor, sa fogo da sangi Naquilo ki bu bu gosta bu luta é constante Faze pa bo antes seja tarde Afasta tudo kilo ki ta atrasabu Bu sabe ma sufoka bu ta ser gigante Bu ka sta sima bu kre tambe ka sima antes Apenas continua ku forsa vontade Sonhos ku amizade ten ki pula. Lil Maru Studio Mondengue Yow, pa kel ki N sa ta odja li kel múzika e ten poku letra e ten uns ripitisons ma dipôs nu ta fala kila na fin pera. Faze riba dor, sa fogo da sangue Naquilo ki bu bu gosta bu luta é constante Cada vez a gente perto realiza ke ki sunha Tudo nha dificuldade faze ser gigante Sa focado na nha vida mas focado na nha busca Nha sonho se realiza cedo ou mas tarde Tene ki ta afasta dos seus amizade Nu tene txeu pa da so basta vontade Si bu sta busca Deus prime ta bu lado Afasta di kes mau ambiente pa bu pega tarde. Yow, Diferenti, diferenti. El é faze, bu pode fla, bu pode fla ma se múzika é koru i pré-koru, ou pré-koru i koru, bu sa intende? Sinplis, dope, super dope. N kurti, kel é bazikamenti un múzika di konsedju i undi ki Anderson 47 te tudu traze ki txoma Faze Pa Bo. Pesoal, sima nha N fla Vila Nova ten munti artistas I rapaz ten kel pegada la di da konsedju na muzika tanbe, Anderson 47, kel familia 47 interu é monstrus na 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 skreve i monstrus na inspira algen. Super top, super top, kuze ku sta faze li? Bai la, ba odja, ba da kel power. E ta mostra ma di serta forma el é un algen ki konsigi vense kel kel puxada pa krimi i e konsigi kanaliza tudu ses inerjia, ses foku na ses sonhu ki é múzika i na mesmu vídiu e ta mostra a el ta pasa isu pa pa otus jovens. Super top é kuzas ki nu mesti oji em dia ki é insentiva kunpanheru, da mural, da power pa geral. Kel é bu nigga Jay Pires na mas un Jay Pires React Monengue Xe bora ta brinka é nos.